tere! Minu nimi on Doris ning töötan siin ABB äriteenuste keskuses finantsspetsialistina. Minu teekond ABB-s sai alguse 2018. Aasta kevadel, kutsutasin tulla siia praktikale. Mõni päev peale kandideerimist helistati mulle ning kutsuti vestlusele. Kohe vestlusel tundsin, et soovin siin jätkata ning mõni päev peale vestlemist helistati ning teatati, et olen saanud praktikakoha. ABB paistis välja minu jaoks tööaja paindlikkusega ning just sellepärast otsustasin ülikooli kõrvalt liituda ABB-ga. Hoolimata sellest, et olin terve suve täis kohaga tööl, olid minu päevad täis rõõmu ja naeru. Töö oli põnev, kolleegid väga toredad, samuti pakuti erinevaid ja mitmekesiseid koolitusi, vahvaid üritusi ja palju muud. Peale praktika lõppu avanes mul võimalus jätkata finantsspetsialisti töökohal osalise koormusega. See omakorda võimaldas jätkata mul enda kooliteed, mis oli ka minu jaoks prioriteet. Seda mõistis mu meeskond ning koos töötasime välja lahendused, mis sobisid kõigile. Tunnen, et ABB kui ettevõtte suhtumine töötajatesse on motiveerida neid igal võimalikul hetkel, nii tööajal kui ka väljaspool tööaega. Idee suur ettevõttes töötamisest hirmutas mind esialgu, kuid nüüd näen ja mõistan, et siin on kordades rohkem võimalusi kui mõnes väike ettevõttes. Siin võib muutuda ühe päeva jooksul nii palju ning just seetõttu ei ole tundnud ma kordagi, et mu tööpäev oleks igav. Leian, et kui on tahet ja teatud määral ka julgust, on siin väga palju karjäärivõimalusi. ABB-ga liitudes ei teadnud ma ABB-st mitte midagi, kuid nüüd näen, et ABB on kõikjal, kas või sõprade kodus elektrikilbi ukse peal. Näeme ABB-s!